facultad también lo dan por lo visto, para eso para, ¿sabes? El vio durmiendo. En la facultad arriba... Escucha su ronquido. Encima es que allí está lo de la delegación. Ya, todo el rollo por ahí también. Ahora que me llega contemporáneo que me diga lo que hay que entregar. Y de vez en cuando me entrego. Que mi hermana tuvo un error en rellenar la beca y tuvo que pedir un certificado de empadronamiento de mi pueblo y un montón de paranoia. Por no haber rellenado una cosa.